Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, gom asó né? Aziya gotá háli eggúa video banaiyí, zibá mazé Rohingyar leader zibá Rezauddin buli hoó ibáre cúndor goríyore buzáiyore, zettóran buzái faijjé ettóran buzáiyi. Yar baade kessú manúic ziíne Rezauddinore leader buli mone goré, héndilla hodún maincé call maijjé. Hoóde goitté goitté hoóde, "Ín ki gorór?" hoóde, añáre hoóde. Te ela, aññí hoitó saidde, añárattún, añára koumottún ehón noiya thaimor mazé, noiya youth ókkol aiccé dé thaimor mazé, 2025 mazé, añárattún abas tula foribó. Kiyólla hoilé, ziín manúic zuna óigiyoi, ziín manúic dhúlluilla óigiyoi, ziín manúic bekar óigiyoi, borbad giyói, buró óigiyoi, héndinore añára murubbi manilé faida no óibo. Hétolla noiya youth ókkol añára miliyóre añára ki goríyum? Ham goríyum. Añára añárar decólla ham goríyum. Dhanda dóri fari, átiyar dóri fari, laçí dóri fari, yá holom loi gorí fari, yá añára mani nizoré nize kucíc goríyore nizor koumor youth ókkol beggún miliyóre ham goríyum. Héndilla añára ettefak añára sai, héndilla añára unity sai. Ar añára sai de ki, en hoilé, añára sai de añárar koum ín unity ók, ettefak ók. Beggún añára ekkán platform or mazé aiyóre añára ham gorí. Ziyán Rohingyar refugee camp or mazé Arkanor zobinottú aiyóre Mastor Dil Muhammod hoódde íbaye ettefak or mazé maincóre aner, unity r mazé aner. Héndilla bicí házar házar fuain ókkol, elómdar báiyain ókkol, digiri faiya boiyera báiyain ókkol híbar fuañti asé. Héndilla báiyain loiyóre aññí bout hotábattára hoói saiyí de así. Ítarar rai óilde, ítarar mocuwara óilde, añárattún lagedde, añárar new generation or bútottún, añárar youth ókkolor bútottún, añára uggúa youth leader sai. Zibá takotwar, zibáttun foicá asé, zibá hímmot wala, zibá bagor dóil, zibáye muúntu tíyaiyóre koumoré ki gorí fare, lead gorí fare, híbaré añára sai. Añára ubaré no sai, zibáye Europe Americar mazé zaiyóre bodmaci goré, endilla zaiyóre darmicagi goré, koum loi dúkabazi goré, endilla leader añára no sai. Ítarar zubanottú añáráre hoiyé. Étolla hoómodde, zedún báiyain de tuáñra Europe Americar mazé asó de manúic ókkolóre ki goró, fosón goró, ínoré zaiyóre tuáñra, tuáñrar ficár gán doógoi. Kiyá hoilé, tuáñra no buzódde, baár decór mazé ailé tuáñra buzíba, ín hondilla hondilla kutta de yían. Étolla aññí yían sai de, aññí uggúa maincóttun kol mari fusár goijjí. Ki Bangal maincé support gorédde, ki moloiye support gorédde, ki mastore support gorédde, ki aam public e support gorédde, ibáre hone hone support gorér, en héirar. Hóde, híba zodi honó ekkán zagar mazé, moidanor mazé giyé en hoilé, híbar fúañti beggún elomdar. Moloi sailé yó furaiya, mastor sailé yó furaiya, amam sailé yó furaiya. Te héngila hoilé íbaré hóde leader, íbaré hóde ki? Íbaré hóde murubbi, íbaré hóde special fua. Rohingyar mar feçottú óiye de fua. Gairot goró, etodin baade añárar koumolla endilla ettefakor sáñte ham goródde uggúa insán faiyó de yíanor mazé. Cúndor gorí íbaré kodor goró, íbaré izzot goró, íballa bála bála comment ókkol goró, bála bála rai ókkol do. Hás gorí ziín baár decót asé, iíne Mastor Dil Muhammodoré accept no goríbou, aññí bála gorí zani. Hétolla aññí yían hoóidde, añárar koumoré, ziín Rohingya refugee mazé asó, tuáñra baár decót asé de éilla maincé hotá hoilé, video goillé, video sáñte honó ekkán statement dilé, yíanoré tuáñra delete gorí do, yíanoré tuáñra out gorí do. Yá honó tonzimor supporter, yá Europe Americar kutta ókkolor supporter, iínoré tuáñra cancel gorí do. Tuáñra endinore allow yó no goríba. Toh aziyar video mazé aññí bicí lamba hoitó no sair hotá. Aññí iín fura detail ek ek maincór loiyóre hotá hoiyóre, báfiyóre, nizoré nize, nizor ziyán thinking asé yían onorár hañsé rakí di. Añára yían fosón gorí de, añárar koumottún bála yían ók, bura yían no ók. Zodi Europe Americar mazé ziín kuñir ókkol asé, Rezauddin kutta, hé? Éilla zaiyóre Thongking kutta, éndilla zaiyóre Nesolling kutta, Héndila zaiyóre aró uggúa Accumu kutta, Cuemong kutta, héndila zaiyóre aró bura kutta, Dhaktor Yunus kutta, héndila zaiyóre bura kuttar mazé aró uggúa mastor ki nam, mastor Nurus Salam kutta, héndila héndila zeto dóilla kutta ókkol asé Yurop Amerikar mazé, iínoré tuáñra ki no goijjó? Bilkul sát no diba. Héndila aró bout kutta ókkol asé, iínoré cóñço cóñço kutta ókkol, iínoré tuáñra bilkul ki no goríba? Sát no diba. Rifuzir kemfottún tuáñra hás goríyore, especially tuáñrar bútottún unite ók. Kuñir ókkol iín zodi aile rifuzir mazé iínoré dóriyore, dóriyore zibá niki ARU re kobza goijjé, ibá hári loiba, áte thénge zain loiba, baniyore, baniyore, tuáñrar gór goillé de, ARU zibá asé, ibá iín mazé sain goríyore di zagói. Héen goríyore áte thénge tip luwa foribó, baijja baijja eri. Andole iín honódin uzu no óibo. Iín óilde bodmac ól, iín óilde koumor criminal ókkol, iín óilde gunda ókkol, iín óilde munafek ókkol, iín óilde bodda bodda darmic ókkol baad decór mazé asé de. Iíne koumolla honó ham goijjé de nái. Iíne dhoóñr dhoóñr dhek mare de, Yurop Amerikar dhek, ICC court-or dhek, buijjó né? Endilla United Nation-or dhek mare de, iínoré añárattún ki gorá foribó? Expose gorá foribó. Te tolla acá gorí onora buzíbar cesta goríba. Aziyar video eddur, beci lamba gorí video goittó no sair. Ó, arekkán cóñço hotá monot uiththé. Yián ekkán gorí hoói onorare. Moza aiccé ro. Kessú báiyain de hoódde rifuzir kemfottún. Hóde añára zodi ore hóde, ehón noiya youth ókkol uiththé de, noiya generation ókkol uiththé de. Zibá mastor Dil Muhammod asé, ibáre zodi añára support goillé, añáráre blacklist or mazé di félaibo. Uçá tuáñráre blacklist or mazé dilé ki? Tuáñráre blacklist ot no dilé ki? Tuáñráre hóra maincór list ot dilé ki? No dilé ki? Tuáñra óto de tel fela baicát táiba de. Tó tuáñra tó blacklist ot dibo de yiánor kiyólla dhoora fore. Ó, Rezauddin ne tuáñráre blacklist ot mazé dibo. Mani United Nation or mazé, ICC court or mazé dibo, éilla nái hono. Héen do. Rezauddin ottú héçam nái. Endilla Yurop Amerikar mazé ende kutta bunir zuri faribo de goli goli. Hono faida gorí no faribo, hono nuksan ó gorí no faribo. Te eddur óile buziba, ar hás gorí ore, ziín niki freedom fighter ókkol asó. Freedom fighter or nam loi. Freedom fighter ókkol ziín asó, tuáñralla beci bála gorí zai boiye. Tuáñra zai baziba fán lager. Tuáñralla Bangladecor mazé aró si ebbar eggúa zai boil de. Ibár mazé beci baijje, commando buli hoi hoire, commando buli hoi hoire dhek maijje de, añí beggún bazi giyói. Ebaror mazé zibá Mog bagiye tuáñralla buli ere buar. Ibár mazé tuáñra hon hon baziba, inda añí de hoi no farir. Acá gorí tuáñra ekka tuáñrar buddíre haçaiyó, tuáñrar demakore estemal goijjó. Estemal goittó yíanor mani añí onorare buzái di. Tuáñra hoódde añárattú 25,000 fuain training faiya asé, already 25,000 fuaindóre training der. Tuáñrattú 25,000 fuaindóre training dile, 25,000 fuaindólla dhanda, lori, foñsi nái né? Asé to. 25,000 fuain loiyóre tuáñra foóila cúrur mazé e ziyán furumá hál asé, yíantu óite, yíantu Tumburu foijjonto zaga yíanoré, Kuar bil óite Tumburu foijjonto zaga yíanoré mariyóre eddine háli gorí féla border. Eddin mariba de, eddine mari berai suraiyóre ekkuare mani háli gorí diba. Háli gorí di, yar baade ela border ekkán kúli giyé né. Kúli zaile mattor ela yíanor mazé táki yíanor mazé training diyóre uikká uikká mariba. Iín ena buddí ola maincór ham, tuáñra ílla de no gorór. Uáñt zaiba kurum kurum, uáñt zaiba kurum kurum. Íba hílla gorí tuáñra dec azad gorí faro niki? Mariyóre tuáñrattú honó zaga ekkán átot mazé loi féla foribó engiri, átot tollar mazé loi féla foribó. Toi yían tuáñra faida faiba, báiyain. Acá gorí buzíbar cesta goríba. Te dur, zibá eggúa zai buar buli hoór, ibár mazé Mastor Ayub, endilla zaiyóre Kukuling, Kukulingor nicottú aró bout dhoilla manúic ókkol asé. Itará beggún miliyóre completely zai buai félaiye. Onoralla cúndor gorí ere Fatiha Tatiha gorá faribá. Eddur óile, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.